Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amai. Dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Horas madihamu amanami inanami. Haanggi pinaribot na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Selamat Advent madi hamu. Moliate madi haradio di rohamuna, lahomat dohoti tangiang dohot pamucion bodarina di borgenon. Di bagasa kaporsiaon, sai di pasu-pasu Tuhanima para saurat tarap dohot Tuhani. Bahin hasangapon di kuarna nabadiai. Tajalo mahata ni Tuhani turpuk si cahaon di hita borgenon. Imana tersurat di Evangelium Lukas di bidu pitu di ayat 10 sahat rodi ayat 20 nama dok songonon. Jadi dibaritahon na kasisian ni si Johannes ma sasude naing tu ibana. Gabi di jauh ma dua sisianna tujolona. Disuruh mana sida manopot Tuhani madok. Ai hodo na naing roi manang naasing dope pai mangon nami. Asadong sahat halaki tujolona didok na sida ma. Disuruh si Johannes padidi ido hami manopot ho madok. Ay hodo na naing roi manang naasing dope si paimaon nami. Tongon ujui torop mahalak di padua ibana siya sahit dohot haporsuhon nang siyan akat todi na jahat jala torop na mapitung mernida di bahen. Laos dialusi mana sida songonon. Laho mahamu bamaritahon tu si Johannes nani ida jala nabi degemunaon. Nagabe marnida do akan nama pitung, namardalani do akan napapang. Nagabe ias do akan nahuliton, namarbinegi akan nanengel, namulak mangoru do akan namate. Tu akan napogus do binuan barita nauli. Jala mertua do naso targasip diau. Alai dung lawak kasuruan ni si Johannes ditaringoti mas si Johannes tunatoropi. Aha do nanaing idaw muna ubahen nalaho hamuruar tuhalongonan. Arung na meoleol na niulus ni alogo do. Namarnida aha do ubahen na borkat hamu. Halak parabit na lamot do. Dijabu ni narajado akan na marabit na sangap jala akan nagadu. Namarnida ahado tahe. Ubahen na borkat hamu. Panurirang do. Ido tutu. Hudok madihamu. Sumurung do ibana sian panurirang. Ibana do na nidot ni surati. Suroko masuruaki patujolom si pature dalanmu dijolomi. Hudok ma tuhamu. Bangadong na tubusian parupuan na ubalga asa si Johannes. Alay halak na umetmet naong di bagasan haracaon di debata. Ubalga maing siat ibana. Ay natoropi sa luhut na ubigi hatana rodi akas si Jalobeo. Di pitori do debata ay di jalo do padidio ni sian si Johannes. Alayang go halak parise do hot sipeo patiki disudati do tahi ni debata na taringot tunasida adang dipadidihon dirina tu ibana. Ido sahat ni turpuki. Martua mana tu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin.
Tapatutor ma dirita. Dia dopan ni debata martangi yang mahita. Puji-pujian mardongan mauliate ma disobahon rohanami tu adopanmu ali Tuhan debata amanami. Nahusobahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma diho ali Tuhan di pangaramotionmu di gulmit ningulu nami. Tarlumubi manipat di bagasan sadarion. Di nasa perdalanan ningulu nami. Di nasa ulaon nami. Di ramoti hodo hami Tuhan. Rasi-rasa di bagasa partikedon. Di lehok kodo di hami hangoluan. Ala dijaga hodo pamatang dohotot di nami. Saluhut na hujalo hami Tuhan. Holan siyan asidot holong di roham. Tungi siya mahami. Dihagaleon nami. Dada margogo hami Tuhan. Manguduti ngulu-ngulu nami an molo holan mga sahon hadirion nami. Alay ala asidot holong ni roham. Terjalo hami. Jala dipataw ho hami. Majalo hanguluani. Sahak ro di bagasa tikyon. Mauliate madiholi Tuhan. Ala ni adorang sohu papiak kami pamatang nami. Di podoman nami mangulon siya nasaragam ni siulaon nami. Jumulo kami roto adopanmu marsopa mamuji pasanga poko marhite tangiang nami. Marhite pamujion nami. Nang dohot na marhite datu mangihon hatam. Asa jalo mali Tuhan. Parsaran nami to adopanmu di bagasa tikyon. Jalo matangi yang dohot pamujion nami ali Tuhan. Bahin pilihan na khusus di adopanmu. Ramoti kami di bagasa borginon ali Tuhan. Dinapiak kami di podoman nami. Jagai mapamatang dohot to di nami. Loas kami Tuhan sinop modom jalarenges. Jala hehe kami jari marsogot. Di bagasan hahipason dohot di bagasa las ni roha. Asa margugo kami maguduti ulaon nami musya ali Tuhan. Tuhan nami jala debatan nami. Tuho mahupas hatami sa luhut ruas ni huriam. Na met sikola minggu. Remaja na poso bulung. Ama rodi ina petahe Tuhan. Sa luhut na may di bagasan pangaramotion. Dohot panggomgomion ni tanganmu. Asiro hamali Tuhan jagai ma. Sa luhut ruas dohot parhalado di huriami. Patao na sida Tuhan madala di ngulu-ngulu na sida di bagasan las ni roha. Parbohali ngulu-ngulu na sida di Tuhan. Dia kanariko di gulmit ni nguluna. Di sipanganon di parabiton ng ro di bagas na pe. Saha ro di napasikolahon na ka geleng na sida ganup. Say pargogoy na sida li Tuhan pataw na sida. Parbisuhin ang akaama ro di inapetahe Tuhan. Di na marbudu-buduhon na kadadanak na pinalumehon mo di na sida. Asa marbisuk na sida Tuhan lako manugu-nugu. Marbudu-buduhon akayan akon na pinasahat mo tu na sida. Hopar tulomo ni roham. Ali Tuhan da bicara di batan nami. Posrohan nami. Homa na mga ramoti hami. Mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami. Sesama saluhut dosa nami asirham tangihon tangyang nami. Amin. Asin ni rohan ni Tuhan Jesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsauran ni todi parbadia ma. Nama dongani jalan mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Shalom. Horas.